Nor, ndau wuov a'hneiv haic ih hnoi mbuo corc yiem jienv hnamv nyei hlaax, hnamv nyei hlaax, Valentine hlaax, nyei hlaax, se dingc daaih weic jangx taux dauh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh wuov ninh nyei mbuox heuc Valentine, hnamv haic Tin-Hungh, siev ninh nyei maengc weic sienx fim, weic ndau wuov zoux Tin-Hungh nyei gong, weic hinc hnamv bun mienh camv, taux ninh ganh yaac oix zuqc zorqv mingh ndau wuov bangc nangh buov, mv guangc Yesu. Se Valentine nyei maengc se hnangv nor. Liuz mbuo jangx taux ninh, naaiv se daaih liepc norm hnoi daaih gorngv taux hnamv. Mv baac ih jaax hnoi mbuo zorqv norm hnoi daaih gorngv gau, za'naaic benx lungh ndiev longc mingh yiem mv cing-nzengc nyei hnamv fai hanc nyei hnamv. Sieqv dorn hlo saeng daaih mingh longc benx hanc nyei jauv mingh. Nor mbuo oix da'nqaang daaih jangx taux zien nyei hnamv, se dongh Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev mienh wuov nyungc hnamv. Se gorngv mbuo mangc yiem Ging-Sou, ndau wuov Ging-Sou nzunc nzunc gorngv taux hnamv, kungx gorngv bun mbuo buatc taux gauh camv se i joux waac hnangv orqc. Hnamv phileo se hnamv gorx-youz muoz-doic, gorx-youz, ndau wuov jiu-baang doic la'haaix, bun mbuo laanh hnamv laanh hnangv nor. Liuz aengx maaih nyungc hnamv se agape hnamv. Nor se gorngv mbuo mangc Ging-Sou nyei hnamv nor, gauh camv gorngv taux agape joux waac, se benx cing-nzengc nyei hnamv. Maiv nangc buatc taux Ging-Sou gorngv taux eros fai ndau wuov saeng nyei hnamv wuov, ndau haaix, ndau wuov maaih mienh faan gorngv ndau wuov Saa^lo^morn nyei nzung se benx eros nyei hnamv, se da'maaih deix nyei, mv baac se ndau wuov se gorngv mbuo mangc Siang-Ngaengc Buv nor, gauh camv benx agape nyei jauv nyei. Naaiv ih hnoi mbuo oix mangc Ging-Sou, zuotc Yesu nyei nyungc, bun mbuo dorh naaiv nyungc hnamv daaih zoux yiem mbuo nyei ndorm muonz nyei maengc. Se zoux hnyungv, se zoux hnyouv jangv bun cuotv nyei hnamv. Mbuo zuotc jienv Yesu nyei nyungc, zoux hnyouv jangv bun cuotv nyei hnamv. Mbuo Ging-Sou nyei waac da'yietv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc. Mbuo hiuv duqv maaih hnamv mienh nyei hnyouv se hnangv haaix nor, weic zuqc Yesu weic mbuo siev ninh nyei maengc, mbuo yaac oix zuqc weic mbuo nyei gorx-youz siev maengc. Da'yietv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc. Bun mbuo daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo haih duqv bieqc hnyouv Ziouv nyei hnamv, aengx hiuv duqv jaa, jaa hiuv duqv Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en ceix camv jienv faaux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv aac, weic bun yie mbuo haih duqv zuotc meih nyei nyungc hnamv yie mbuo nyei gorx-youz. Zaangc Diex Ziouv, tov Tin-Hungh ih ndorm koi yie mbuo nyei hnyouv oc, bun yie mbuo haih buatc Ging-Sou nyei waac liuz, aengx haih duqv dorh daaih longc yiem mbuo ndorm muonz nyei maengc, weic benx jauv-louc bun yie mbuo haih duqv fuqv yiem Tin-Hungh daaih. Yie mbuo hnangv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo haaix dauh yaac hiuv duqv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc oc. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn fungx bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo buih yiemc Ging-Sou. Mv baac ih hnoi oix bun mbuo aengx jaa buih yiemc, benx da'yietv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc. Se caux jienv dongh jauv gorngv gau orqc, yietc i buo, mbuo hiuv duqv maaih hnamv mienh nyei hnyouv se hnangv haaix nor, weic zuqc Yesu weic mbuo siev ninh nyei maengc, mbuo yaac oix zuqc weic mbuo nyei gorx-youz siev maengc. Da'yietv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev mienh, bun ninh ganh nyei ndoqc Dorn, ninh ganh nyei ndoqc Dorn hnangv, zungv ceix bun mbuo. Yietc daaih cuotv seix yiem mbuo baamh mienh mbu'ndongx qangx, caux mbuo baamh mienh zuiz-mienh yiem, siev duqv bun ganh nyei ndoqc Dorn. Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei, ninh siev duqv bun ninh ganh nyei maengc aqv, bun mbuo haaix dauh sienx kaux ninh haih duqv njoux. Ninh siev ninh nyei maengc weic njoux mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv nor, mbuo dongh zieqv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, Mbuo cingx daaih tiuv mbuo nyei hnyouv daaih zuotc jienv Yesu nyei nyungc ziangh, mbuo yaac oix zuqc weic mbuo nyei gorx-youz siev maengc. Naaiv se benx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yesu gorngv, Yie bun siang-lingc meih mbuo. Mbuo laanh oix zuqc laanh hnamv laanh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh, lungh ndiev mienh ziouc hiuv duqv mbuo zoux nyei sai-gorx. Yesu bun siang-lingc mbuo, bun mbuo laanh hnamv laanh. Mbuo laanh hnamv laanh nor, hnangv Yesu hnamv mbuo nor, liuz lungh ndiev mienh ziouc hiuv duqv. Naaiv benx siang-lingc. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo kungx hiuv duqv jaauv siouh. Mienh mborqv mbuo, mbuo zuqc mborqv mienh. Mienh zoux doqc mbuo, mbuo zuqc zoux doqc mienh. Liuz aeqv, ndau wuov maaih yietc deix nyaangc nyei jauv, oix zuqc jienv, jienv taux leiz. Haaix dauh maaih, haaix dauh dorngc deix dien dingc zuiz, haaix dauh dorngc dingc zuiz. Naaic I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv hnangv nor. Naaiv maaih aqc en-zingh fai maaih aqc nzie fai guangc zuiz. Hnangv naaic, ninh mbuo jienv gorx, hnangv naaic mv maaih hnamv mi'aqv. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih gorngv, Tin-Hungh maiv hnangv nor, Tin-Hungh bun siang-lingc mbuo. Siang-lingc se laanh hnamv laanh hnangv Giduc hnamv mbuo nor. Liuz aeqv, ndau wuov benx siev duqv nyei hnamv, siev jienv nyei hnamv. Nyungc nzunc baav mbuo zuqc siev deix, ziex nyungc nyei siev daaih cingx daaih haih tengx duqv ganh dauh bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei hnamv. Hnangv nor, liuz aeqv, ih hnoi mbuo hoqc taux gorngv zoux hnyouv jangv bun cuotv nyei hnamv. Mbuo ndau wuov duqv haiz camv dauh gorngv, maiv hiuv duqv zien jaav hnangv nor. Ninh mbuo gorngv taux mbuo mienh mv haih hnamv laanh. Se gorngv janx nor, janx koi poux nor, buatc ziex dauh tengx jienv mingh maaiz janx nyei poux, maaiz ga'naaiv janx nyei poux. Mv baac se gorngv mienh koi poux nor, mienh mv kangv mingh maaiz mienh nyei poux nyei ga'naaiv, mingh lorz janx nyei ga'naaiv maaiz hnangv. Mbuo hnangv nor gorngv. Weic haaix diuc? Weic zuqc nza'heix ninh gauh butv zoih mbuo. Nza'heix ninh gauh maaih mbuo, gorngv mbuo mingh dengv ninh, dangv ninh jiex ndaangc mbuo. Naaiv haiz mienh hnangv naaic gorngv, hiuv duqv zien hnangv haaix mv baac yie naaiv gauh camv se daaih weic mbienc nyei jauv. Haaix norm nitv fatv deix biauv mingh wuov, mv nangc jangx taux gorngv mienh nyei janx. Hnangv naaic oc. Mbuo Iu-Mienh oc, gox deix baamh mienh gorngv se gorngv mbuo yietv duqv fu'jueiv fai mbuo maaih jiez sin fai, mbuo fai mbuo mv gaengh maaih fu'jueiv fai nor, mbuo tov mienv cui mbuo maaih fu'jueiv. Liuz bun mbuo maaih gauh camv ganh dauh. Liuz gorngv mbuo fu'jueiv cuotv seix daaih, bun mbuo fu'jueiv gauh butv zoih ganh dauh. Bun mbuo fu'jueiv gauh nernh ganh dauh. Bun mbuo fu'jueiv zoux nduov hungh gunv ganh dauh fai zoux gauh hlo ganh dauh. Ninh mbuo gorngv, ninh mbuo bun zengc gorngx naaic zuqc gorngv jienv naaic nyei. Mv gorngx naaiv bun nyei fu'jueiv cuotv seix daaih gauh hlo ganh dauh, gauh henv ganh dauh, gauh butv zoih ganh dauh. Hnangv naaic, mbuo zuqc nyungc nqorngv-famv njaaux mbuo, mbuo nyei loz-leiz-fingx njaaux mbuo, bun mbuo benx douh ganh nyei mienh. Liuz bun mbuo benx njapv nyei fiem-fingx, bun mbuo maiv haih maaih hnyouv haih tengx ganh dauh hnangv nor. Mv baac yiem mbuo sienx kaux Yesu daaih, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv hnangv nor. Tin-Hungh naaic maaih hnyouv jangv, ninh maaih hnyouv korv-lienh mienh, ninh maaih hnyouv korv-lienh mbuo, dongh wuov mbuo corc zoux zuiz-mienh. Ninh oix hinc ninh nyei hnamv bun mbuo duqv buatc, liuz bun mbuo haih zieqv duqv zien hnamv se hnangv haaix nor, liuz bun mbuo zuotc jienv ninh nyei nyungc, zuotc jienv ninh nyei nyungc zoux. Hnangv naaic mbuo mangc gaax, yiem naaiv mbuo cingx daaih hoqc taux gorngv bun cuotv nyei hnamv, bun cuotv nyei hnamv, giving nyei love, bun cuotv nyei hnamv. Weic haaix diuc mbuo zuqc maaih bun nyei jauv? Mbuo zuqc maaih siev bun ganh dauh fai tengx ganh dauh nyei jauv. Da'yietv, mbuo bun weic zuqc mbuo zuangv Tin-Hungh. Da'yietv Giduc mienh maaih bun cuotv se weic zuqc Se gorngv mbuo bun, mbuo benx zuangv Tin-Hungh nyei mienh nyei. Da'hnangv jangx mbuo duqv gorngv jiex daaih nor oc, Tin-Hungh naaic ninh hnamv, ninh bun, ninh bun ninh ndoqc Dorn mbuo. Yo^han 3 zaang 16 yiemc. Liuz mbuo dongh wuov, mbuo gorngv mbuo maaih hnamv, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo nyei die haih hnamv mienh, haih bun mienh. Tin-Hungh nyei Dorn yaac fih hnangv nyei, zuotc jienv mbuo nyei die haih hnamv mienh, haih bun mienh nyei, haih taan cuotv, haih nzie cuotv bun mienh. Hnangv naaic, mbuo nyei siang-fiem-fingx naaiv mbuo se daaih maaih haaix nyungc longx, mbuo dorh daaih taan bun mbuo nyei gorx-youz. Yie laengz zingh Tin-Hungh, buatc mbuo maaih norm yiem laamz yiem naaiv jiu-baang, yietv taux maaih njinh, maaih wuic, maaih nduov wuov Yesu cuotv seix zipv, dongh mbuo maaih buo dauh zoux njuov nyei mienh, zoux njuov daaih bun mbuo. Dongh mbuo maaih buo dauh nduov wuov zoux lai-kuv nyei mienh, zoux kuv-kuv nyei bun mbuo. Liuz mbuo maaih nduov wuov haaix dauh dongh wuov maaih haaix nyungc longx nyei jauv aeqv, zoux daaih bun mbuo juangc jienv taan. Naaiv nyungc hnyouv naaiv benx longx haic nyei, benx nzueic haic nyei, benx nduov wuov mbuo jiez gorn hoqc hiuv taux bun cuotv nyei hnamv. Liuz aeqv, mv zeiz gorngv, ov, yie bun mienh nyei zuqc lorz dongh wuov a'mangc wuov deix fai mv nzueic wuov deix dorh mingh bun mienh, mbuo mv hnangv nor hnamv. Mbuo bun longx nyei jauv mienh. Naaiv aqv, mbuo zuotc Tin-Hungh nyei nyungc, liuz mbuo maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv taan longx nyei jauv bun mbuo nyei gorx-youz. Mbuo yaac hiuv duqv taux gorngv mbuo yietv maaih haaix norm dorngx kuh lorz nyanc, lorz duqv nor mbuo yaac mv bingx, mbuo mv bingx mienh, mbuo mbuox mienh hiuv. Diex mbuo hiuv duqv gorngv lomh nzoih caux jienv lorz, lomh nzoih caux jienv nyanc, lomh nzoih caux jienv taan. Mv hnangv mienh gorngv, mv dungx mbuox jauv mienh ov, dangh ninh mbuo daaih lorz mbuo nyei, zorqv mbuo nyei nzengc aqv. Mbuo mv maaih nyungc fiem-fingx, mbuo mv maaih bingx nyei fiem-fingx. Mbuo maaih nzie nyei fiem-fingx, weic diuc mbuo zuangv mbuo nyei die, mbuo zuangv mbuo nyei die. Hnangv nor, mbuo mv maaih hnyouv gorngv, o, wuov bun mbuo ganh duqv hnangv. Ganh dauh mv duqv, mv benx hnyouv. Mbuo duqv, yietc zei duqv gauh camv, yietc zei longx, mbuo mv maaih nyungc hnyouv nyei. Liuz mbuo mv gunv mienh zoux, mv baac mbuo mv jaauv siou mienh. Naaiv se mbuo zuangv Tin-Hungh nyei mienh nyei fiem-fingx. Mbuo yaac hiuv duqv hnamv mienh nyei hnyouv se hnangv Yesu nor. Yesu siev maengc weic mbuo, mbuo yaac siev duqv weic mbuo nyei gorx-youz. Mbuo mv gorngv taux siev maengc, mv baac mbuo gorngv taux siev duqv nyungc baav daaih wuov mbuo maaih nyei, dongh wuov mbuo maaih wuov, gauh benx duqv mbuo zuqc horpc zuqc siev maengc se jienv nyungc. Da'yietv, bun cuotv se zuangv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo, mbuo baeqc baeqc duqv, mbuo yaac maaih hnyouv bun taux ganh dauh. Da'nyeic, bun cuotv weic zuqc Ziouv Yesu njaaux mbuo bun. Ziouv Yesu njaaux mbuo bun. Naaiv Lugaa Sou 6 zaang 38 yiemc gorngv, meih mbuo bun haaix nyungc mienh, Tin-Hungh yaac oix bun meih mbuo. Zungv oix bun meih mbuo gauh camv, zatv yuonh, nqamv zietc, hlaau ningv taux yiem maiv jienv. Meih mbuo longc haaix nyungc hlaau bun mienh, Tin-Hungh yaac oix longc wuov nyungc hlaau bun meih mbuo. Hnangv nor, hnangv naaic Ziouv Yesu njaaux mbuo gorngv, se gorngv mbuo oix bun mienh hnamv mbuo, oix bun mienh wuov nzie bun mbuo, taux mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, mbuo yaac horpc zuqc benx hnyouv jangv bun mienh ndaangc nyei. Liuz Tin-Hungh haih ceix fuqv bun mbuo. Maaih dauh mienh gorngv, O, yie gengh maiv ngorc orv, maiv ngorc mbiauz, weic zuqc yie duqv daaih yie taan bun nyei gorx-youz, taux ninh mbuo duqv nyei ziangh hoc ninh mbuo bun da'nqaang. Hnangv nor, weic naaiv mbuo benx hnyouv jangv nyei mienh, mbuo maiv ngorc, weic zuqc ndau wuov mbuo bun mienh, Tin-Hungh aengx hlaau bun mbuo, ndau wuov mbuo bun wuov dauh ninh mbuo aengx jangx taux mbuo. Hnangv nor, Ziouv Yesu njaaux mbuo hnangv naaic oc. Liuz Matv^taai 10 zaang 42 yiemc, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, Haaix dauh bun korqv wuom-namx yietc dauh naaiv deix faix jiex nyei sai-gorx hopv, weic zuqc ninh zoux yie nyei sai-gorx, wuov dauh nyei zingh nyeic za'gengh maiv haih ndortv. Hnangv nor, Ziouv Yesu laengz ziangx, haaix dauh dongh maaih hnyouv nzie taux yietc dauh faix nyei mienh, Ziouv Tin-Hungh mv bun mbuo nyei zingh nyeic ndortv. Lengc jeiv nyei, dongh wuov zoux Yesu nyei sai-gorx, dongh siev maengc weic Tin-Hungh, zoux Yesu sai-gorx, Tin-Hungh zungv mv bun mbuo nyei zingh nyeic ndortv. Hnangv naaic bun nyei jauv benx yietc nyungc dongh wuov mbuo haih, dongh wuov ei jienv Yesu njaaux nyei waac nyei. Yesu njaaux nyei waac. Da'faam oc, da'faam mbuo haaix diuc mbuo bun? Se gorngv mbuo bun cuotv, mbuo duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Se gorngv mbuo bun cuotv, mbuo duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Cong-Mengh Waac 11 zaang 24 yiemc. Maaih laanh mienh zoux hnyouv jangv, yaac gunv zoux gunv butv zoih. Maaih laanh mienh zoux hnyouv hepc, horpc zuqc bun nyei, ninh maiv bun, mv baac gunv zoux gunv jomc. Cong-Mengh Waac 11 zaang 24 yiemc. Gorngv taux i laanh mienh, maaih laanh mienh zoux hnyouv jangv nyei mienh, maaih laanh mienh zoux hnyouv hepc nyei mienh. Hnyouv jangv wuov dauh, ninh gunv zoux gunv butv zoih weic zuqc ninh zoux hnyouv jangv. Hnyouv hepc wuov dauh gunv zoux gunv jomc. Hnangv nor, weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh buatc haaix dauh zoux hnyouv jangv, Tin-Hungh buatc ninh haih nzie ganh dauh, Tin-Hungh nyei fuqv haih liouc mingh taux ganh dauh, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun ninh. Mv baac zoux hnyouv hepc nyei mienh, maiv kangv nzie taux ganh dauh nyei mienh, Tin-Hungh buatc ninh njapv, ninh mv haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv. I^saa^laa^en Deic-Bung maaih ndau wuov i norm koiv. Maaih norm koiv heuc Gaa^li^li Koiv, yiem wuov jiex bung. Gaa^li^li Koiv naaic maaih wuom-daaih. Aengx daaih taux yiem naaic Gaa^li^li Koiv, aeqv, Gaa^li^li Koiv aengx maaih ndoqc-kuv. Yiem naaic koiv aengx liouc mingh wuov ndiev benx Jor^ndaen Ndaaih, liouc jienv mingh taux koiv-daic. Liouc jienv mingh taux koiv-daic. Koiv-daic aeqv, za'naaic benx koiv dongh wuov mv maaih ndoqc-kuv. Za'naaic benx wuom-domh daic naaic aqv, guinh naaic hnangv. Mbuo buatc taux Gaa^li^li Koiv aeqv, ndau wuov weic zuqc ninh maaih ndoqc-kuv, maaih mbiauz yiem naaic camv gorngv. Sai-gorx mbuo, Bide mbuo mingh naaic zorqv mbiauz, mienh camv mingh naaic zorqv mbiauz, maaih maengc nyei ga'naaiv, weic zuqc ninh mv zeiz wuom-domh daic. Ninh ndau wuov wuom njiec daaih aengx maaih wuom liouc cuotv mingh ganh norm dorngx. Mv baac njiec taux koiv-daic, Dead Sea, koiv-daic za'naaic benx ndau wuov nzauh wuom, weic zuqc ninh mv maaih ndoqc-kuv. Haaix nyungc la'hlopv nyei ga'naaiv njiec naaic mingh, liuz za'naaic nzaaih gorx. Se gorngv mbuo mingh I^saa^laa^en Deic-Bung nor, mbuo haih mingh naaic seix bueix wuom-menc, mv nzemh, mv nzemh wuom. Mbuo mingh njiec, mingh njiec ndorqv njiec naaic koiv-daic mingh nor, mbuo mbiouh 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 wuov guaix, mv haih nzemh njiec ga'ndiev. Maaih janx mingh bueix jienv naaic koiv wuom-menc doqc หนังสือพิมพ์ la'haaix, mbiouh jienv nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh nzaaih, maaih maengc nyei ga'naaiv mv maaih aqv. Yiem naaic wuom gu'nyuoz, mbiauz mv maaih, gaeng gueiv la'haaix mv maaih aqv. Benx ninh mbuo cingx daaih heuc koiv-daic. Naaiv njaaux taux mbuo hiuv duqv gorngv, Tin-Hungh ceix fuqv haaix dauh se gorngv ninh ndau wuov hnyouv jangv, aengx haih hnangv maaih ndoqc-kuv nor haih liouc cuotv mingh yungz ganh norm dorngx. Naaic norm koiv naaic hnangv Gaa^li^li Koiv naaiv, maaih maengc nyei ga'naaiv. haih yungz duqv maengc. Liuz maaih maengc nyei ga'naaiv yiem naaic. Mv baac haaix dauh nyei maengc hnangv koiv-daic nor, kungx zipv bieqc hnangv, maiv haih maaih maengc. Nziex mbuo maaih nyei, mv baac ninh mv haih tengx duqv haaix dauh. Hnangv nor, benx koiv-daic, benx maaih wuom nyei, mv baac benx nzaaih haic nyei wuom, benx mv maaih maengc nyei wuom. Hnangv naaic, tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo benx hnangv Cong-Mengh Waac 11 zaang 24 yiemc nor. Cong-Mengh Waac 22 zaang da'juov yiemc gorngv, haaix dauh mangc maiv jiex mueic, zoux hnyouv jangv, ziouc duqv fuqv, weic zuqc ninh zorqv buonc ganh nyei nyanc hopv bun mienh jomc mienh. Haaix dauh mangc maiv jiex mueic, zoux hnyouv jangv, ziouc duqv fuqv, weic zuqc ninh zorqv buonc ninh nyei nyanc hopv bun mienh jomc mienh. Cong-Mengh Waac 22 zaang da'juov yiemc. Hnangv nor, bun mbuo hoqc hiuv taux zoux hnyouv jangv nyei jauv, liuz mbuo cingx benx duqv fuqv nyei mienh, nziex taux ga'naanh nyei mienh, jomc nyei mienh, benx bun cuotv se weic da'faam nyungc se weic zuqc gorngv mbuo bun cuotv nor, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Da'feix, aengx maaih Ging-Sou dengv jienv mingh oc. Naaiv se fiev Singx Nzung nyei mienh yiem 38 zaang 25 taux 26 yiemc gorngv, Zinh ndaangc yie lunx, ih zanc yie gox aqv. Mv baac yie maiv buatc jiex kuv mienh zuqc guangc. Se maaih hnyouv jangv nyei mienh naaic, ninh gorngv ninh ziangh duqv gox aqv, ninh mv gaengh buatc jiex kuv mienh zuqc guangc, yaac maiv buatc jiex ninh nyei fu'jueiv tov nyanc. Mv buatc jiex ninh fu'jueiv zuqc tov nyanc. Ninh zoux hnyouv jangv yaac a'hneiv bun mienh gaav ninh nyei fun-faqv bun ninh duqv fuqv. Hnangv nor, yiem ninh seix zeiv yaac buatc Tin-Hungh nyei fuqv, aengx caux ninh nyei fun-faqv wuov seix ninh yaac mangc, ninh yaac duqv fuqv duqv orn-lorqc, weic zuqc buatc Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh fun-faqv wuov seix caux jienv. Hnangv nor, Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo hnangv nor oc. Hnamv daaih mbuo mv hnamv gorngv Ging-Sou gorngv-baeqc mbuo haic. Tin-Hungh zungv oix hnangv naaiv ei ninh laengz nyei waac zuqc bun mbuo oc. Nduov wuov benx zorng-zengx bun taux zoux hnyouv jangv nyei mienh duqv buatc gorngv ninh nyei m'zing ninh gengh mv gaengh buatc jiex haaix dauh dongh zoux hnyouv jangv nyei mienh fu'jueiv oix zuqc tov nyanc. Mv maaih hnangv nor. Ninh zoux hnyouv jangv nzie mienh jomc mienh, ninh zoux longx nyei jauv yietc liuz yiem. Singx Nzung 112 da'juov yiemc. Hnangv nor, haih zoux hnyouv jangv nyei mienh, zoux nyei sic yietc liuz yiem, mienh mv haih la'kuqv mbuo. Mv gunv mbuo daic mingh, mbuo seix jiex mingh, nqa'haav ziex doic nyei zungv oix gorngv taux mbuo hnyouv jangv nyei mienh nyei gong. Hnangv nor, da'feix, se gorngv mbuo njapv, se maiv duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Naaiv nzunc hnoi mbuo gorngv taux doix-ngaanc nyei jauv, jangx mbuo gorngv taux zoux hnyouv jangv nyei mienh. Nzunc hnoi opposite. Haaix dauh zotv jienv normh, maiv muangx mienh jomc mienh heuc nyei, heuc jienv tov nyei qiex. Haaix dauh zotv jienv normh, maiv muangx mienh jomc mienh heuc jienv tov nyei qiex, ninh ganh heuc jienv tov nyei ziangh hoc yaac maiv maaih haaix dauh dau. Cong-Mengh Waac 21 zaang 13 yiemc. Se gorngv mbuo maiv muangx mienh tov mbuo tengx nyei ziangh hoc, taux mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, mbuo tov, maiv maaih dauh dau. Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Hnangv naaic, yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih Ging-Sou tengx mbuo bieqc hnyouv, liuz bun mbuo mengh baeqc, tengx mbuo buatc zien nyei jauv cuotv daaih, liuz bun mbuo haih hiuv duqv simv njapv nyei eix leiz. Cong-Mengh Waac 28 zaang 27 yiemc, haaix dauh nzie mienh jomc mienh, wuov dauh ziouc maiv caa haaix nyungc. Mv baac haaix dauh buang fai nqipv jienv m'zing, hnangv maiv buatc nor, ziouc zuqc mienh camv nyei zioux. Haaix dauh njipv jienv m'zing hnangv mv buatc nor, ziouc zuqc mienh camv nyei zioux. Zuqc mienh camv nyei zioux. Eix leiz se mv maaih haaix nyungc beu seng mbuo, mienh zioux yaac zuqc nyei. Se gorngv mbuo njipv jienv m'zing mv mangc, wuov mienh qiemx zuqc tengx nyei mienh aqv, mienh zioux mbuo naaic zioux duqv zuqc nyei. Hnangv nor oc. Ndau wuov, mbuo gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ndau wuov duqv Tin-Hungh benx mbuo nyei Die, Tin-Hungh hlo jiex, mbuo ndutv nzengc mienv, ndutv nzengc zioux nyei jauv, ndutv nzengc nyungc-nyungc ndau wuov yiem mienh zoux doqc mbuo nyei jauv, zien zeiz nyei. Naaiv zeiz nyei. Mv baac se gorngv mbuo maaih hnyouv njapv, maaih hnyouv njipv jienv m'zing, zuotv jienv m'normh, maiv muangx, maiv buatc haaix dauh qiemx zuqc mbuo tengx, naaiv nyungc mienh aeqv, mienh zioux naaic zioux duqv zuqc nyei nor. Ziouc zuqc mienh camv zioux nyei, camv nyei zioux nyei. Hnangv nor, mv maaih biou seng nyei jauv, weic zuqc mienh zioux duqv zuqc nyei. Mbuo mv oix mienh zioux nyei waac zuqc. Cuotv liuz mbuo sienx kaux Ziouv Yesu nyei domh qaqv domh hatc maaz liuz, aengx zuotc Ziouv Yesu nyei hnyouv jangv nyei jauv tengx mienh. Liuz aqv, mbuo cingx daaih haih safety, mienh zioux nyei waac mv zuqc mbuo. Hnangv nor, jiex mingh da'hmz, bun cuotv zoux bun mbuo maaih orn-lorqc gauh camv zipv bieqc. Gong-Zoh 20 zaang 35 yiemc. Yie zoux nyei nyungc-nyungc se zoux nyungc zeiv bun meih mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv naaiv nor zoux gong kouv weic tengx mau nyei mienh. Baulo gorngv mbuox ndau wuov E^fe^so jiu-baang mienh, ninh caux jienv E^fe^so jiu-baang mienh njaaux ninh mbuo, yiem wuov dorh ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Ninh oix leih ninh mbuo, ninh oix cuotv jauv mingh ganh norm mungv aqv. Ninh heuc jiu-baang mienh gox daaih gapv zunv, njaaux ninh mbuo, jaa waac ninh mbuo. Ninh nyei waac ninh gorngv taux gorngv, yie yiem mbuo mbu'ndongx qangx, yie zuqc lunh ndopv-liuh maaic, zoux gong kouv. Weic haaix diuc? Weic zuqc haih duqv maaih daaih nzie qiemx zuqc tengx nyei mienh, mau nyei mienh. Ninh gorngv, yie yiem mbuo mbu'ndongx qangx zoux gong kouv, oix zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Liuz aeqv, weic haih duqv tengx mau nyei mienh, dongh wuov ninh mbuo maaih baengc maaih zinh naanc mv haih tengx ganh, ninh haih duqv tengx deix ninh mbuo. Jangx jienv Ziouv Yesu gorngv nyei waac, ninh gorngv, bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv bieqc nyei, duqv zipv nyei. Bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Hnangv naaic, naaiv se Ziouv gorngv nyei waac, Ziouv Yesu gorngv nyei waac, bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Hnangv naaic, Gong-Zoh 20 zaang 35 yiemc benx mbuo nyei Giduc mienh zuotc Yesu nyei nyungc. Mbuo mv zeiz a'hneiv gorngv yietv buatc mienh bun nor, zornc njiec tin njiec deic nyei, gaanv jienv ndau wuov koi sorngv mangc gaax mbu'ziex, mba'haaix lauh mba'haaix camv, mbuo ganh mv bun haaix dauh. Orn-lorqc duqv zipv bieqc hnangv. Aeqv, bun mienh biorngh nyungc nyaux nyei, mbuo mv zeiz dongh nyungc mienh. Mbuo haih zuqc benx dongh wuov, mbuo haiz duqv zipv bieqc, mbuo haiz hnamv jiex gorx, liuz mbuo haiz ndau wuov aqc bun mbuo qiemx zuqc mienh, qiemx jienv mienh nyei engh zingh. Mv baac se gorngv mbuo duqv bun ganh dauh, tengx duqv zuqc ganh dauh, nzie duqv zuqc ninh mbuo, ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, aeqv, mbuo haih borng duqv ninh mbuo jiex ninh mbuo aqc nyei qangx, bun mbuo haih a'hneiv orn-lorqc gorx. mbuo horpc zuqc maaih nyungc hnyouv nyei. Liuz aeqv, fin-saeng gorngv bun taux Baulo ninh maaih norm orn-lorqc nyei experience yiem ninh nyei maengc, dongh ninh maaih qangx duqv bun mienh, nzie mienh. Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Naaiv benx Ging-Sou nyei waac, yie yaac zuqc zuotc hiuv. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih duqv dauh dauh, dauh dauh longc zuotc hiuv daaih ei jienv zoux. Jiex daaih, mbuo buatc taux bun nyei naaic gauh duqv zipv orn-lorqc weic haaix diuc? Yiem naaiv mbuo duqv buatc taux wuov Baulo gorngv taux mbuox Ko^lin^to jiu-baang, yie oix jiex mbuo naaic mangc meih mbuo. Yie oix dorh jienv Maa^si^ndo^nie nyei mienh muoz daaih mangc meih mbuo. Liuz yie duqv mbuox jiex meih mbuo yiem da'yietv Ko^lin^to gorngv heuc meih mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix ziangh hoc aqv, fongc horc nyaanh daaih siou jienv. Taux yie jiex mbuo naaic liuz, mbuo haih duqv dorh mv deix nyaanh mingh bun, yie haih dorh jienv deix nyaanh mingh tengx Maa^si^ndo^nie Saengv nyei Yesu Mienh. Weic zuqc Yesu Mienh zuqc ging-borqc, oix zuqc biaux biauv biaux deic-bung, suiv mingh yiem ganh norm deic-bung, ninh mbuo ganh naanh. Mv baac Ko^lin^to jiu-baang aeqv, mv maaih ging-borqc nyei jauv, yiem zuqc mungv, ninh mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei jauv mbienc. Baulo se daaih mbuox ninh mbuo gorngv, bun ninh mbuo jangx taux Maa^si^ndo^nie Saengv nyei jiu-baang mienh, heuc gapv nyaanh daaih, taux yie mingh mbuo naaic mbuo haih duqv bun. Liuz ninh yaac dorh jienv Maa^si^ndo^nie Saengv nyei gorx-youz caux jienv ninh mingh. Hnangv naaic, ninh yiem da'nyeic Ko^lin^to da'juov zaang da'11 yiemc ninh cingx daaih mbuox ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh ceix nyim bun zuangx nyei mienh, yaac ceix hnaangx bun mienh nyanc. Ninh oix bun meih mbuo maaih nzoih meih mbuo qiemx longc nyei nyim, yaac bun hlo daaih. Meih mbuo zoux longx nyei sic ziouc hnangv cun-gaeng nor bungx zuoqc. Ninh oix bun meih mbuo nyungc-nyungc maaih duqv nzoih, zanc-zanc zoux duqv hnyouv jangv. Hnangv naaic, mienh camv oix weic meih mbuo jiu bun yie mbuo dorh nyei zingh nyeic laengz zingh Tin-Hungh. Ko^lin^to jiu-baang za'gengh duqv ei jienv Baulo jaa waac wuov, duqv fongc horc nyaanh gapv jienv. Liuz aeqv, baac hnyouv jangv nzie taux Maa^si^ndo^nie jiu-baang. Liuz Baulo oix jiex jauv mingh dorh jienv deix zinh nyaanh mingh bun Maa^si^ndo^nie jiu-baang. Liuz Baulo orn hnyouv ninh mbuo gorngv, meih mbuo zoux nyei sic naaic haih duqv Tin-Hungh, dongh wuov ceix, Tin-Hungh dongh zeix nyim wuov dauh, Tin-Hungh dongh zeix hnaangx zeix nyanc hopv wuov dauh, ninh benx wuov fuqv nyei gorn-nyuonh. Se gorngv mbuo maaih hnyouv jangv nor, Tin-Hungh oix bun mbuo nyei nyim hlo daaih bungx zuoqc. Ni, gorngv mbuo maaih hnyouv jangv nor, Tin-Hungh oix bun mbuo ceix fuqv bun mbuo maaih daaih, weic bun mbuo maaih daaih haih zanc-zanc zoux duqv hnyouv jangv. Ni, mv joux waac, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo maaih daaih haih zanc-zanc zoux duqv hnyouv jangv. Hnangv naaic, mienh camv weic meih mbuo jiu bun mbuo dorh, yie mbuo dorh mingh nyei zingh nyeic laengz zingh Tin-Hungh. Duqv zipv nyei mienh yaac duqv laengz zingh Tin-Hungh, tengx duqv ninh mbuo nyei maengc, orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv, dongh ninh mbuo ga'naanh nyei ziangh hoc hiuv duqv gorngv, ov, maaih nyei gorx-youz jangx taux yie mbuo, kouv nyei ziangh hoc nzie taux yie mbuo. Weic naaiv mbuo jiu-baang cingx daaih laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo maaih practicing norm hnamv weic benx jiu-baang dongh maaih hnyouv jangv nyei. Mbuo haiz longx cing fin-saeng mbuox mbuo taux gorngv maaih mienh qiemx zuqc wuom bieqc biauv, mbuo yaac tengx jienv gapv. Mbuo haiz nduov wuov gorngv maaih mienh butv baengc, nduov wuov qiemx zuqc ndie, jaaix nyei ndie, ninh yiem jangc dorn benx zunh doz mienh, ga'naanh, mbuo yaac tengx jienv gapv. Mbuo haiz maaih gorngv, ov, maaih mienh zuqc ging-borqc, nduov wuov buov biauv, a'kaa zuqc zunc cuotv laangz, mv maaih nyanc hopv, maiv dorngx yiem, mbuo yaac gapv daaih tengx. Dongh naaiv nyungc gong dongh mbuo juangc jienv zoux naaiv aqv, mbuo haih duqv m'deix gorx-youz dongh duqv zipv mbuo tengx naaic laengz zingh Tin-Hungh. Buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv haih tengx duqv ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo siev ninh mbuo nyei biauv weic gan Tin-Hungh, maaih gorx-youz nzie ninh mbuo nyei. Maaih ziangh hoc jangx taux ninh mbuo kouv, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo sienx fim. Hnangv naaic, mbuo jiu-baang duqv zoux laengz zingh Tin-Hungh, mbuo yaac gengh maaih mv diuc hnyouv. Hnangv naaic ih hnoi yie mv zeiz gorngv mbuox mbuo gorngv mbuo mv zoux, mv baac mbuo zoux nyei. Mv baac tov Tin-Hungh bun mbuo maaih Ging-Sou nyei waac dengv mbuo aengx zoux jienv mingh aqv. Confirm mbuo zoux nyei jauv, gorngv mbuo zoux zuqc aqv, doix Ging-Sou aqv, liuz bun mbuo aengx hoqc hiuv taux zoux jienv mingh. Liuz Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo zanc-zanc maaih hnyouv jangv daaih haih maaih daaih aengx haih bun jienv mingh, bun Tin-Hungh nyei fuqv liouc cuotv mbuo mingh taux ganh dauh. Hnangv nor, hnangv naaic, tengx mingh haaix diuc jauv, mbuo jiu-baang mienh se gorngv mbuo mangc Ging-Sou nor, mbuo buatc hnangv nor. Ging-Sou daauh dangh nyei jiu-baang yiem wuov, dongh wuov mbuo hoqc borng-buoz mienh, yiem Gong-Zoh da'luoqc zaang, Yesu mienh gapv zunv yiem wuov Ye^lu^saa^lem, ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih. Ninh mbuo nyei jiu-baang naaic maaih juang auv-guaav, juang guh huanh fu'jueiv. Se dongh maiv maaih fu'jueiv caux ninh mbuo yiem nyei auv-guaav, wuov zanc se maiv maaih mienh gox nyaanh hnangv ih zanc America nor, maiv maaih ndau wuov social la'haaix tengx, naaiv ndau wuov jiu-baang liuc leiz tengx, tengx guh huanh fu'jueiv la'haaix. Mv baac ih zanc mbuo yaac buatc maaih hungh jaa tengx nyei, mv baac maaih camv nzunc nyei, dongh wuov ninh mbuo fu'jueiv ganh maiv haih tengx, fai maiv hnyouv tengx, fai maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, haih nzie taux domh mienh. Mbuo jiu-baang yaac horpc zuqc maaih buonc tengx jienv hnangv nor. Jiex daaih tengx zuqc ging-borqc weic sienx fim. Mbuo hnangv jangx duqv buatc taux nor, Ko^lin^to jiu-baang tengx nzie taux wuov Maa^si^ndo^nie Saengv nyei jiu-baang. Wuov mbuo buatc taux An^ti^okc jiu-baang, Ye^lu^saa^lem Zingh jiu-baang tengx ganh norm dorngx jiu-baang, tengx zuqc naanc zingh, zuqc baengc nyei ziangh hoc, fai tengx zuqc wuom yiemx, zuqc nziaaux buonc, zuqc ndau dongz, tengx zuqc wuov biaux deic-bung, mborqv jaax. Naaiv norm hnamv mbuo yietc zungv yiem naaiv nyei mienh duqv jiex nyei. Mbuo duqv zipv norm tengx, wuov mbuo biaux deic-bung yiem jienv sunx nyei ziangh hoc, mbuo maaih มูลนิธิศุภนิมิต se haac. Se benx Yesu mienh nyei มูลนิธิ, wuov benx Yesu mienh yietc zungv gapv nyaanh daaih tengx mbuo maaiz nyanc hopv, maaiz mbiauz, cingv koi โรงหมอ, zorc baengc mbuo yiem wuov sunx nyei ziangh hoc, caux wuov cingv fin-saeng daaih njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Mv gunv mbuo yiem biaux deic-bung nyei qangx duqv maaih horqc dorngh doqc sou. Mv deix naaiv benx Yesu mienh nyei gorn. Wuov Yesu mienh nyei gorn. Wuov liuz aqv, tengx lorz jiu-baang benx sponsor zipv mbuo yietc buonc yietc buonc mienh. Haaix dauh oix daaih America qiemx zuqc cingx ndaix zinh, daaih taux naaiv qiemx zuqc nduov wuov maaih biauv yiem, nduov wuov haaix dauh laengz benx sponsor, mbuo liuz liuz tengx mbuo lorz deix, tengx jienv UN tengx mbuo lorz deix, nzie mbuo, bun mbuo daaih taux naaiv maaih nyanc maaih hopv, liuz maaih dorngx yiem, maaih biauv yiem, bun mbuo taux mbuo haih lorz duqv gong zoux. Ni, naaiv aqv, mbuo yietc zungv zipv jiex Tin-Hungh nyei hnamv nyei, bun taux jiu-baang, bun taux jiu-baang. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih, mbuo jiez gorn maaih mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo maiv maaih dorngx zoux leiz-baaix. Mbuo yaac maaih mienh tengx mbuo jiez gorn nzie mbuo, hiuv duqv simv ninh mbuo nyei schedule, simv ninh mbuo nyei dorngx, bun mbuo haih longc zoux leiz-baaix. Mbuo se daaih haih liepc duqv mbuo nyei jiu-baang jiex daaih, taux mbuo ganh haih tengx, mbuo ganh maaiz duqv leiz-baaix dorngh. Naaiv aqv, mbuo duqv zipv bieqc. Ih zanc naaiv mbuo oix hoqc jienv hnyouv jangv nyei jauv, haih nzie ganh dauh dongh wuov ninh mbuo kuv jang jiez gorn liepc jiu-baang. Zien-zien mv zeiz ninh mbuo jiu-baang, jiu-baang naaic benx mbuo nyei. Tin-Hungh nyei gong naaic benx mbuo nyei die nyei gong. Mv maaih Janx, mv maaih mienh. Zeiz haah? Weic zuqc Die mbuox mbuo gorngv heuc mbuo mingh lorz maanc fingx mienh daaih benx yie nyei sai-gorx. Mbuo horpc zuqc lorz mbuo mienh ganh, yaac mbuo yaac horpc zuqc mingh lorz Janx. Mv baac mbuo mv haih waac, mbuo kungx tengx Janx bun ninh mbuo maaih dorngx jiez gorn dorh ninh mbuo nyei mienh daaih benx Yesu nyei sai-gorx. Naaic daaih mbuo nyei die nyei gong nyei. Mv zeiz. Mbuo nyei die paaiv mbuo, mbuo zoux mv taux, zuqc mbuo mv hiuv Paa^maa waac, mbuo mv hiuv jaav-zei waac, mv baac maaih ninh mbuo benx mbuo nyei gorx-youz, juangc die, juangc maa, juangc dauh Tin-Hungh, juangc dauh Tin-Hungh. Aeqv, mbuo juangc norm biauv zoux mienh, aeqv, tengx mbuo dorh kuv fienx mingh bun Janx. Aeqv, mbuo kungx suiv deix mbuo nyei schedule, adjust deix mbuo nyei kuh yiem nyei jauv daaih taan taux ganh dauh, bun ganh dauh duqv liepc Tin-Hungh nyei guoqv. Naaic benx longx nyei jauv. Tov mbuo juangc jienv hnamv taux naaic, haih nzie mienh, weic zuqc mbuo zungv duqv zipv mienh nzie jiex daaih, mbuo yaac mv horpc zuqc la'kuqv nyei. Mv zeiz kungx douh duqv, mv jangx taux ganh dauh. Mbuo mv horpc zuqc maaih nyungc hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo maaih gengh longc jienv nyei dorngx nyei, za'gengh longc jienv aqv, gengh buangv nzengc, mbuo schedule gengh buangv nzengc aqv, mbuo mv haih fungc zoux, mv haih gorngv. Mv baac se gorngv kungx-kungx wuov, zoux hnyouv mbuo mv taan bun ganh dauh duqv longc weic Tin-Hungh nyei gong. Hnangv nor, tov Tin-Hungh bun mbuo hnamv taux. Jiex daaih mbuo mangc gaax statistic haaix dauh haaix norm deic-bung dongh wuov maaih hnyouv jangv nzie ganh dauh wuov. Yiem 10 hnyangx gu'nyuoz, yiem 10 hnyangx gu'nyuoz nor, mbuo Aa^me^li^gaa deic-bung benx da'yietv maaih hnyouv jangv nzie ganh dauh. Aa^me^li^gaa deic-bung aqv, jiex daaih buo biei hnyangx mingh nqa'haav hingv wuov douc aqv. Aa^me^li^gaa deic-bung naaic, ninh mbuo duqv 10 hnyangx borqv jienv mingh, gorngv maaih hnyouv jangv nzie ganh norm deic-bung, maaih zei maaih naanc, maaih mborqv jaax, maaih nduov mienh biaux deic-bung fai maaih wuom yiemx fai maaih ndau dongz fai, yietc zungv Aa^me^li^gaa deic-bung aeqv, nduov yiem 2018 wuov hnyangx, 2018 wuov hnyangx da'nqaang mingh 10 hnyangx Aa^me^li^gaa deic-bung benx da'yietv. Maaih hnyouv jangv tengx mienh camv jiex. Jiex mingh da'nyeic nduov Paa^maa, mv baac mv sienx gorngv haih benx duqv hnangv nor. Myanmar, Myanmar benx da'nyeic. Liuz jiex mingh aqv, nduov da'faam New Zealand, da'feix aqv Australia, jiex mingh aqv, nduov Indonesia oc. Indonesia nqa'haav nqaang, 10 nqa'haav, da'ziepc. Naaiv se nduov hnyouv jangv tengx mienh. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo hiuv duqv Ging-Sou, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo deic-bung cingx daaih nduov mingh cuotv guoqv mingh tengx ganh norm dorngx. Maaih communist faanv lunc bieqc Asia deic-bung, Aa^me^li^gaa yaac zuqc mingh tengx. Hnangv naaic nor, maaih ziex nyungc tengx nyei jauv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Mv baac naaiv ih zanc, ih zanc nor, ninh mbuo สำรวจ daaih, ninh mbuo gorngv Indonesia benx da'yietv mi'aqv. Duqv i buo hnyangx jiex daaih naaiv Indonesia benx da'yietv mi'aqv. Maaih bun cuotv nyei jauv. Da'nyeic benx Kenya, jomc nyei deic-bung. Da'faam gorngv mbuo Aa^me^li^gaa deic-bung ndortv benx da'faam mi'aqv. Weic haaix diuc hnangv naaic? Yie hnamv daaih weic zuqc mbuo mingh la'nyauv taux mborqv jaax jauv camv jiex ndaangc. Liuz aeqv, mbuo aengx ndau wuov da'nqaang daaih, ndau wuov borng taux ndau wuov lueic mv zoux gong nyei mienh yiem naaiv deic-bung camv jiex ndaangc. Liuz aeqv, ndau wuov cingx daaih maaih bun cuotv nyei jauv ndortv benx da'faam. Liuz maaih mienh ndau wuov mv longc auv longc nqox yaac jaa ndau wuov toi gu'nguaaz la'haaix, hnangv wuov ninh mbuo mv zoux gong nyei mienh aengx duqv tax pay mingh jaa aengx tengx ninh mbuo zorqv gu'nguaaz guangc la'haaix, zuqc bieqc hungh morz la'haaix deix naaic liberal nyei idea naaic zoux bun mbuo ndau wuov oix zuqc longc zinh nyaanh camv aengx caux mborqv jaax jauv, cingx daaih bun mbuo nzie ganh norm deic-bung nyei jauv zoqc njiec ndortv benx da'faam. Tov Tin-Hungh tengx mbuo dauh bun mbuo duqv buatc taux naaiv liuz aeqv, bun mbuo ndau wuov Giduc mienh haih duqv jangx taux gorngv mbuo maaih hnyouv jangv nzie ganh dauh, benx yietc nyungc dongh wuov mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Ging-Sou, setv mueiz Ging-Sou mbuox mbuo, taux Yesu siemv zuiz nyei hnoi, Yesu, taux mbuo yietc zungv mingh buangh Yesu nyei hnoi. Ging-Sou gorngv taux Matv^taai 25 zaang gorngv, Tin-Hungh oix bun nqoi benx i jauv mienh, maaih jauv yiem zaaix, maaih jauv yiem mbiaauc. Tin-Hungh oix gorngv mbuox mbiaauc bung gorngv, meih yie nyei kuv mienh, meih mbuo nyei kuv mienh aac, ndau wuov meih mbuo duqv fuqv aqv. Yie ngorc nyei meih bun yie nyanc. Yie jaang nqaatv meih bun yie hopv. Yie benx ganh fingx mienh meih mbuo zipv yie bieqc mbuo nyei biauv. Fai yie maiv lui-houx zuqv meih bun lui-houx yie zuqv. Liuz aeqv, yie butv baengc nyei ziangh hoc mbuo mingh mangc yie. Yie zuqc wuonx loh nyei ziangh hoc mbuo mingh mangc yie. Liuz mbuo oix naaic gaax, Yesu aac, yie ziangh haaix buatc meih wuonx loh? Liuz wuov deix mienh hnangv nor gorngv. Wuov deix mienh ziouc dau, Hungh Diex aac, Ziouv aac, yie mbuo ziangh haaix buatc meih ngorc, yie mbuo bun meih nyanc? Buatc meih jaang nqaatv yaac bun meih hopv? Ziangh haaix buatc meih zoux ganh fingx, mienh ziouc zipv meih bieqc yie mbuo nyei biauv? Fai buatc meih maiv maaih lui-houx zuqv ziouc bun meih maaih zuqv? Yie mbuo ziangh haaix buatc meih butv baengc fai zuqc wuonx loh yaac mingh mangc meih? Mbuo zungv hnamv mengh baeqc gorngv, yie ziangh haaix buatc Yesu butv baengc, yie ziangh haaix buatc Yesu wuonx loh. Weic zuqc Yesu yiem nyei seix zungv jiex ndaangc 2000 hnyangx mi'aqv. Mv baac yie ziangh haaix buatc Yesu laengh gaengv bun lui-houx Yesu zuqv? Ziangh haaix buatc Yesu jaang nqaatv bun wuom Yesu hopv? Mbuo hnamv mengh baeqc, mv baac Yesu dau, hnangv nor dau, Hungh Diex dau ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo zoux bun yietc dauh yie nyei gorx-youz, maiv gunv ninh zoux gauh faix jiex wuov dauh, meih mbuo ziouc zoux bun yie aqv. Mbuo zoux bun mbuo nyei gorx-youz dongh caux mbuo yiem naaiv baamh gen, maiv gunv ninh gauh faix jiex, mv baac bun daaih aqv, dongh wuov mbuo bun Yesu aqv. Tin-Hungh funx gorngv naaic bun mbuo bun Yesu aqv. Naaiv Tin-Hungh paaiv zingh nyeic nyei ziangh hoc bun mbuo naaic, Tin-Hungh paaiv ei naaiv, ei mbuo yiem naaiv seix zaangc zoux hnyouv jangv nzie mienh. Hnangv nor, tov Ziouv nyei waac tengx mbuo haih duqv hoqc hiuv liuz ei jienv zoux, duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv. Bun mbuo nzoih daux gaux oc.